ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta yu ita alawas anapauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akadalak iti college dayjay, tatang. Imay pimasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, at dan nakaitulagam. Awan ka diti karbengak ng agpili iti kayat ko, Nay, tatang. anya pala kaya mo iti nakaitulagam ka adama mabalinda. Jack pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sa bali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, anak kay kamagan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka diti parikaw. Jack lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet examak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pa'y laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordumo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na ka matgayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay-may saak nga aglaba dito aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalhin. Kabaulam nga aramidan da ita? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Sikamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid di ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki di nakaagabalayan tan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam, ay sti abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadwa mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no, ada ibaon mo akadwak, paray. Jay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, jay imawag. Apay ako na mga agraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalat mo laeng, gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Iso tinangital ka kadagiti daga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro intom bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amuda a bayar. Saan nga tanga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Dayta ti jak amaw. Ang madan sa mo imamanihar na computer shop ken printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita keng kwada. Nakita ka di mo ti gayem mo ni Jonaling? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man anya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi day ta nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot tan, antay. Nagsinnapatada ka no? Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Day tatisaan ana panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay? No damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya ka din, amang pilya. Ay, numabalin la ko ma. Wait nga Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wenno saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsarita kami di ti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anak kay tulagam. Anya kumati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay Luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto amas-mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan kamit ang maestra. Nagadalak iti maestra tapno mangisuro ak, tatang. Ay. Saan kat amakiasawa, iti saan ko nga am mo. Mamamumtaw. Nataer iti ubeng. Kaya may sa, baknang. Uray baknang, no imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man rumanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umay dan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kanumadanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya ka no titawon ang nagtulagan da? Saan kon adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo ta. Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka ba? Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadim. Wan, Mami.
Jak pulos kaya ti pangedeng na. Ang dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no payson na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Maawatan ka, mami. Ang numabalin. Jak kaya ti mga sawa, ti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matla ang aparakan ni Kasinsin Romnek. Ngam di mo ipadlaw, nga iso ti may sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak, amang kilatis iti dahi a babae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay a babae. Naggasat kat dahi a babae. Tama iranod iti sanikwa ni Kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay a babae. Naisarong kamat dito balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayan tati pa nagtesta. Apay numapantay ti syudad. Taagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot no may papan iti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilit nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan ka aga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanam ijay. Saan ang makiindaram? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayon ko nga ipalagip tapno di mo malipatan Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti silid a pagabangan mi. Bantayam ti kasinsin mo Asino mo't nga iti mang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunakman no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito. Apay nga interesado ka iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Junicio, sipud pa'y ubingda. May saan negosyante ni Junicio, kat katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon.
Nagtulag dagiti dua, nga agabalayan danto intundumtang ti panawan, babaan ka dagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn, tadi da pay am-ammo ti tunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti ka na maestra, kat addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, ken printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga, tay nakitaan dagiti daduma. Uun tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni ante. Ay, ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerinda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti sarkan ti balasang yaw. Kumpormit itaan, barok. Sige, agmerinda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita? Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho? Kumporme ka no mat. Amangan ano katulong. Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio, iti anak ko. Imbag lakit di. Taad dapat ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargarot ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Inta agpagnapag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awan trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan damatan. Apay a pinagugtam ida. Awan lang arodan customer ko. Umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukota ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Wen, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo. Manipod ada computeran dita asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Maadamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang ada pa'y may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. At dan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pag na. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga gincode. Bareng kayat daat ti part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Satan to ipakata nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan. Ta
Apay ati palayaw mo? Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kayat mi kumati agaplay, sir. Ada ka din pa da siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa eh. Angam no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko diti miti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Wen nga rod, kitaan nakit din iti pababa pa nga to. Iti imbagak alin tinagan ko. Apay nga tangawan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbahin a libro ijay at ipay nalpas. Wen, nakadisuda iti dakkel alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamut Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana i-bookbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pabukbayin da iti kalman. Kita, agungat da pay. Awan nga rod para bukbayin ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mo't ngamin ahusto ti pan nakabukbind na? Kahit mo asawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. Ay, no kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan no maamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikati makam mo. Ada importante apapanak. Sige. Itaban pa'y iho. Anya ka di ti pakaririmukam. Tikalaalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya ti naramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kasla nalalay ng iti siyap. Apay nga rudapim manaw kay Chay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dahi alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti siyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada panggapwak amangungat kan ko na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan mo, mami? Basta pimanaw aklatan. Imawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka now? Akabayatan nga orayan dati panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak ta. Amuna ter aramiden nga. Isong araw na nakatorpos iti kinamaistrata na si Reb. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itilet. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti siyap mo, iho? Saan pa'y mami? Inawagak dagiti agbambantay jay. Isuda pala ti makamo.
Intalak mo kit din iti dayjay alin, di siyap mo. Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamalin, ano adda kamot ditoy. Ang, apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa'y lainikat, do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasano ngay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay ang nagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. E din to taawan dito eh. O nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno mamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk-talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka ka din iti siyap mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Ni, nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin ti siyap ita. No ambukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulom, kan naggurigor ka, iho. Anya tinakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti emplyados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dita computer mo. Mga rami dak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers. Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko pa'y ket di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso. Aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, amang ano agungat ni boss no makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na. Ngam awan ti umay wano nalaka ti presyo. Ngam adu ti umay. O sige. Sika ti makaam mo asumong batkan ko ana. No kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ijay shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba si takamali day jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabay na, mat. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggedanda. Nakastrak da nga rod iti computer shop ni Romnick. Ngam ti dida mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick. Kat inyornos mat ni Jonalyn, na insulto mat ni Romnick iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na. Gapu taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer.
Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Wan, mami. No, dala makita ka, basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Babay na tumit, nakas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makita tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Numay kayo iji pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itailaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Unala kay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro tawaan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kit nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagat. Lipate mong imbaga. Anya da ito nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adto ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madla mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maramidan ti kwarta niya. Ngam amang ano saan anak katurpos iti kolehiyo. Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga da kwarta na. Saan da nga igaed ti agadal. Ada pang pangasday jay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtip-tipilak lang kahit. Anya ayati inaramid na. Taapay apatil-tilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no ti palasang ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambon na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma. Saan nga ta ni Imelda ti akinakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. San pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kayat yu asawan.
Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Anggal. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Anggal, awan nga tatilapad iti day taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan nyo iti gayam ni Anggal. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Anggal, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no da diferensya ti babae. Kunamot ni uncle mo ang nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakita nan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal wenno saan. Sa balimot day ta klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti baya dagiti umay a customer. Immaduda. Ay na, narigat ti panawan ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ado ang nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Mga nukit-kitaan na ka, tapno amunan tumot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka? Mga nukit-kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka DJ bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na tibayad dag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Amang ano pumanaw. Nagpartak tupay ti man ang aginkod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mat at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran tinagaplayan na. Anya ka ditilis listam? Adun samat. Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbain tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan ko na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabukbind. Boss, imbagtadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalaan, adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di mapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Impaakta na isamir ang ti may dimawas paray.
Ado ti prutas agatangan may ditakabangi pa nga ili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkam, timbaon mo, paray. Nalagip ko nga min titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay jay syudad ti anak ko, paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ay, ito yaman nga oras, paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingran din to akalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawidin tayo ni Junalain. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amuna daytaan. Taan namin adun adaras ngayong baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. Wen, madam, apay ka di, kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam di pa nakisa sa umiti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laangan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Ne, apay akas tatijar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Nadiskarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae, ngam siyak nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, ungtan kuman ni Romnick ni Jonalyn, gapu iti naramid na. Ngam saan anatuloy da ito'y, iti nakita na ti resibo, kan ti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick, iti kinaado ti koleksyon. Iti sabali abangir, nalagip da Ricardo, kan ti gayem na, titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick, ani Jonalyn. Pabainan na kumada ito iti shop.
ngam amo ni Jonalyn tinsungsungbat na. Nasuron nga ron ti baket, kat pimanaw. Iti panagsarita da Imelda kan Romnick, at dain singasing ni Imelda, iti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mo nga mo? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam siyak nga inam. Mami, Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. ang mami, imaduti customer ko gapukan ko na. Diyak kaya ta papanawen. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. Addan tulat tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan, ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. At da kano ijay syudad, kuna ni pare Ricardo. At dan sa kano isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kano ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kano a trabaho? Dayta ti saan tayo nga mo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmat kayat a katulong ti maasawa ti anak ta. At dan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ama ki asawa iti anak ko. Swerte na. Ngam, malas mo't ti anak ko. Ngamawan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da ni Uncle. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay. Sapay nagtaer ti anak ko. Adan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagturpaws, antay. Marigatan, ada nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mo't mapanagay ay ayam ijay kompyuteran ti naramid na, imbes anapan nagadal. Isu nga rod nga iparamidak langan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan di agnagan iti lin akadwa na iti shop. Amang ano nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na, tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan kanu, tanalaing, nadiskarte. Apay nga imbaga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta, jak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng, agsagana ta, para iti maangay, akasarte anak ta. Nasa paunay apan nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakkilain. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon. Pwera pa iti baka ni pare Dionisa. Ado ti maawis agagayim may iti kabangi-bangail ilay. Kaslakit din piyesta. Wala. Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakit pamilya, tinangato. Wano mabigbig-big itigimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod,
Anya nga ta ti aramiden ta. Dahita ti panunutan ta. Anya nga ta no mangted tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wala. Ngam, anya nga taaya at token ti mayat. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapantay ti shop, namalpas na nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapul nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko ana naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngam no si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Kasanon? Awanan ti kadwa? No kayat mo, di mangala ka pa iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag bookbind kan ag print, sir. Apay a problemado ka, iho. Awan ti kadwak iti shop, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglaka solusyonan day ta parikot. Di mangala ka manan iti sabali. Angam awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day ti alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak ngamin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay day jay alin. Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta, shop adagos. Aginana tabay mat Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangwenta. Saan mo't makabannog ti ag-review? Nakatugaw tamat. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si Kamat. Ada ka di rumbang ama amo Anya ko matirumbang nga mamam. Isungarot nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag tayo may kayon. Kunak no saan kayon nga umay. Nagdiritso kami nga imay taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay ngagyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't talaga ti imayan mi ditoy. Agyaman na, tayo may kaya dagos ang paman analpas ti klase yo. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibuk bindak pa'y. Cecil, yung kagumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit ding. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Pilya mo't ganda dya kasinsin mo, Lin. Adan man banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama. Anya kumamat, insad. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Asino akordapya? Saan ka amawatan Panagrik na katbim mabati saka ti tao na nga to ti dapan na iti daga. Asino ti dakdakamatem, insan?
Jak amon, agin di ka, wanuan niya. Di ka man, insan. Amo mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kayat tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kunak no saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day. Tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan minala prutas di ta kabang-ibang nga ilay, Nana. Di magasak, ta kunak no addapay ni Tata. Imbagla akadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni tatam? Ah, Saan ka di nga adda kadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya man dito syudad, pare. Si kamaga, paray. At talagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman na no at bingay ko, paray. Nalakog ngaminan dagiti mangga. Aduman nga rodin at ikwartam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga agaywan. Isu amayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabalin na baybayak dagiti mangga kanda duma aprutas, paray. Isu nga ro dasikat iti nalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito'y syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito'y syudad. Ang mga no iso ti kinasinarak ni Dionisio. Anya pa'y ngay, antay. Noan niya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayam. Inikanak ita idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayam na dayjay alakay. Ha? Iti kabayag yu anagden na? Saan mo pa'y nga ammo no apay, antay? Diyak namin din ang damag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, ante. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman damaga kang ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mo't siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko ma, tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikatan ni Jonalyn iti siyapa. Ngam saan nga imanugot ni Rumnik, tanalaing kano at trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali abangir, nagsaritaan dagiti aggayam, a Dionisio kan ni Ricardo, ti maipapan iti panagkasar dagiti anak da.
iti kaawan da Jonalyn iti siyapa, na ikawan ni Romnick. Kastamot ni Jonalyn, isu akayat namat nga agsubli adagos, ijay siyapa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag kalaan. Ada ka din kayan ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbengak amakiayan ayat. Anya? Tapay nga wan karbengam. Numabalin. Jack kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Ada ka din ng sahar iti riknam, tadi mo kayat alagipan? Saan mo't kayo ti kasta, sir? Tawan pa'y mo't nagbalin akaayan ayat ko. Metlagayam. Apay nga rod adi mo kayat apagsaritaan ta? Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Nadi mo kayat, saan ka apilitan? Ang no kayat muntong ay baga, si sasaganak adumngad. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang iti anyaman nga oras. Makikalay sa iti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Malading hitanak mo tunay. Ngam, saan amabalin? Apasakitak tinakam ni tatang. Kan saan arumbang ama ibabain? Natulnog ka nga inanak. Engam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsak? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag kunamot anaragsak kami. Oray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag kuman. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubali ta kiti naimbag anakam. Anya kumati subsubalitam ana imbag anakam. Idiubing kami, nalmesak ijay karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanen tinang tulong kanyak. Iso ani Romnick ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta no kasta. Apay kasta ti saom. Saan ka nga inikan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Kada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta no coin purse. May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat no paypay kan coin purse? Ay, mayat sa nagpay sa. Mabalindala ti agpili. No coin purse, no paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang araw, tahuston to no madanawn. Sa bagay, tapno saan to matartaran tada tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidaig. Sir, apay nakaululi magkaita. Binasted da ka kadi? Wensa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kang kuana? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, kaasi kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka. Tapno makitak lang ang naragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsakak? Wan sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nalakala ko ma. Angam? Saan kumot atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawan? Asaan mo atanggal ti amin? Sir? Ay,
naturay ngamin ni Daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Ang imsan mat, tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo. Kasla, jacket nga ibuksilan pa iti amin. Ako, lipatan pa latin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atenggal ti amin. Taapay ka no. Dayta nga ro ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Addan sa parikot na. Nadlaho ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta. Uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay, naada parikot ti may sa tao, napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo aparikot. Di mo pa'y lama ibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. When ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journaling. Ay, nadanay ito na maestra no makapasa. Dayta ti idaw-dawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro da pinag-review ta, tapno damo namnaman na makapasa. No makapasa, masapol nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas manursuraw. Kita pa man nga agsurong taon. Magkalaysadan taon iti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayem mo, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y Ta saan bita nagdamdamag? Di mo na puutan ti kaada kitilikod amang buybuya dita cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitilikod ang mami. Nakita kamin aming mingmingam dayta cellphone mo. Iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan dayjay alin tikit kitaam. Kwa. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal na kadipay. Saan da pa'y nakaturpos? Jak gayam na damag. No, summer class punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gapo ta imbagada mapandag klase. Di mo dinamag no anya a klase dayjay. Tapay lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Diyak mo. Day talang amin ag-computer ti amom. Mujak ag kamali. Dayjay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gakman. Hi! Nujak ag kamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit kita ka iji komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amumatan ti ado ti trabaho na. Siyak ngamin ti talkanda Insan Rumnik. Anya ka diti italtalakdakan ka. Mangimanehar kadagiti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y ti daduma a negosyo da. Kwa. Agla ko iti agduduma a protas. Kastagayam. Kat, imbagman ta manager kagayam, manong? Insan, napintas mat jay trabahador mo iti komputeran Napintas na talaga. Uy, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan. Anya ka di tinagan di adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Apay kumalok ngay. Armakit di adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang dya da siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sabali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no da makita mabalasang. Lumagton sa mo tanti matam. Ne. Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka. Di mo bibiyangan nilin. Kasla damot karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangikalay sa. Di mo man ipalpalagip dayta. Tama ka dadali ti mood. Insan, inton bigatan ti exam ta. Win nga rod.
Nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Ngam, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to Wala, sapay kumata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo a pa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka, Dagos. Tanalaing ka. Di ka man agsawi ti kasta, insan. Nalaing tayo amin, basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak, barang makapasaak. Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito komputeran. Napan na nag-examin. Apay, anya ti sakit da? Tapay ang napanda nag-examen. Sakit akong kunam mo dita. Nag-test ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Ne, apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase da. Review mo't gayam para itilet. Anya ngay day, jak maawatan. Ay damagam to kada. Di ka pa masango. Makumi-kuma. No di nak masango, bangtad ka man iti gatang ko iti meriendata nga rod. Ay wala. Tani, mabisina kon. Ay, nalpas mo't langan ti exam. Wen nga rod, ti saludsod. Makapasata nga ta? No adanagan ta ama inayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagatan na nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatan aksika. Nang runa kanya, kaslabumtak ti ulok, no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Sana bali tanalpasan. O sige, insan, mapantan iti komputeran. Anya? Ay, saan ka di amabalin nga relax tapay? Nabambannog tirik na. Anya ayati nakabanugam. Kat nagriga ti exam ta. Ngamsi ka, ganado ka amapan iti komputeran. In love kan sa talaga. Awan sa matente ado aprutas ngayon kay burasan, insan. Awan, insan. Iso nga ron nga imayak dito yung komputeram. Uwan man, di ka agawawid Agdalos ka man pa dito Anya? Pagbalinandak a para dalos. Kada niyo kumadakas na. Awan pa'y matiburasan niyo aprutas. Kwa, insan. Imbagak ka ni Cecil. Asyak ti para manihar iti daddum a negosyo yo. Ita, pagbalinan ka para dalos. Apay ngamin nakasta timbagam. Imbagam kuma, para buras kunam kuma. Ay sikamot insan. Hindi na kumamot ipabisto Ariga, ti agul-ulbot insan. Maamuandan to da ita. Uray maamuan na, nung nasungbatan nakmutin. Una nga minalilaw mo. Una yan. Imbag ta nagranata dito'y taon, pare. Mapanak ko iti boarding house ti anak kau, kan kaanak kak paray. Kasta ka di. Umay ka, ipasyar ka iti computer shop ti Barok. Ada computer shop ti anak mo? Wen, ada pa'y printing press na. Ada ka no, trabahador na adwa ababalasang. Ay kasta aya paray. Hala, intaman nga raud. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan
Te serye tayo itaalawas a napauluan. Tulagan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Umay ka pare, te pasyar ka man iti computer shop ti anak ko. Ada computer shop ti anak mo. Uwan pare, at dapay printing press na. Katada ka no trabahador na ado ababalasang. Kastaya. Ay, intaman nga raw, paray. Manmanua ka mapan iti computer shop ti anak ko. Baka nayo na ka makumikumi ti negosyo. Nang runa no panagbuburas iti prutas. Tupay laeng ba't ti prutas iti sabali a lugar, paray. Uwan nga rod, ngam tay may sa akadwa kaparaburas, napan kano iti computer shop. Sapay adupa iti burasan mi. Kinapan siguro matagtambay, paray. Kasday na dayjay, maala na pay lang ti agtambay, ure ado ti trabaho. Di mo ko na, adi ka pa'y nakainan na. Insan? Unay katigagat mon, insan. Amok ano ape akanayon aganado ka amapan iti komputeran. Anya ko matiamom. Alan, intakit di ak trabahon. Wanan, insan. Intag trabahon, tamok, mailiw kan ni boss. Ha? Sapay ko ma. Tasaan ang malagip ni tatang titulagan da itigayam na. Ay, mabayak pa'y kuma ang mapasamak ti bagbagada akal laysa. Sapay madlaw ko ang nagranyag ti rupa ni boss. No kasdi ang makasangputan iti computer shop na. Malagip ko kat nga ruti na ibagana. Asaan na atengal ti amin. Anya nga tati kayat na asawan iti dayjay nga imbagana. Sinalbag. Damot awag ti kakadwak. Yung kami kanumanan agburas iti prutas. Imbag kita nakadalos ka, sakbay nga inawagan na ka. Nagkapsut mo't ngamin nga aguli dagiti kakadwak. Kaya't mo sawan, sika ti kalayngan nga umuli iti kayo, insan? Ay, paglaingak ti umuli iti kayo, insan. Kunak no kalanglangam lang ti bakis. Pati gayam galad, dakit naalalam. Anya ka lang ha. Uy, saan mo't Anya saan? Ang mga no, ada apong mo iti banger, gorilya. Ang apong mo lang da dya, saan ko nga apong. Kat uray saan ko man nga hapong, nukabsat mo. Nagtal na ka man. Awan ka bagyak, gorilya. Ay, iti computer shop manan ti torongan ta. Apay, insan, masadot kan ang mapan ijay computer shop? Ay, di resulta ti board exam ta ti pampanunutak ita, insan. Hanggang rumbang agtrabaho tapay. Ta saan pa'y ang mairwar adagos ti resulta ti exam? Sabagay, inton makapasata. Agawid takit di, ta inta ag-volunteer iti lugar tayo. Tapno makaisuro tamaten. Win naan-anay ton ti kinaman nursuro ta no makapasata. Sigurado nga ada maikawa adi makakita iti Prince Charming na. Rumbang alipatak. Oray sumkag tirik na. Ay, kaasi ka mat. Pag madyan na ti maitulag. Nasa umon, insan. Ay, mabalin la ko mga itarayan dayta at tulagan. Ag may saka mat dito yung computer shop mo, ayan dagiti tangtangdanam. Ada siguro nakataktakan da dati. Nag-examine da ngamin iti kalman. Sigurado na bannog na. Matangtangdanan? Maladaw. Ay, lusyak te kastay, katag. Isugayam ni Tata Maricardo, ti agbali na katugangam. Agmano ka? Anya pailat kukuam ngay. Ha? Agmano kan kunak. When, daddy? Tata? Agmano ak? Ay, daytoy gayam ti manugang paray. Uwan pare. Isu ti mangiman-manihar dito yan negosyo. Awan pa yamat dagiti kakadwa na dito. Daddy,
Ada ka di gagarayo kadag iti kakadwak dito computeran? Awan, mas dawak lang tagmay-maysa ka. Kumpadre Ricardo, intan iti restaurant. Kumusta tinapanam ijay syudad, lakay? Nagkita kami ni kumparek. Impasyarnak iti computeran kan printing press ti anak na ngagbalin a manugang ta. Nukasta, nakita mo ti manugangan ta. Nagmano pa'y nga raw. Iso ka no ti mangiman-manihar iti shop na. Adda nga roden makunaan negosyo na nukasta. Wala. Iso sigurado ti masakbayan ti anak ta iti sidong na. Ay, sa apay ko mga rod ta masursuron to ti anak ta ngayatan. Kanya ti serbi ti ayat no awa magkargat tiyamaw. Matay ka ditan na si mumulagat. Oho. Partakam ti magna. Dandanitan iti computer shop. Saan ka madanagan? Makadanon tanto matlaeng. At dalatan ni Boss Ijay. Saan a pumanaw? At daykta ka manan. Ni manan boss ti ibagam. Agpaysumot nga iso ti rantam ang mapanijay. Saan mo't Trabaho ti papanantay Ijay anya. Trabaho. Kan amo matan ti na in love. Inspirado nga trabaho. Inaramid ko lang nga inspirasyon ko. Ta saan ang mabalin ang maadda-anak iti sabali a karelasyon. Di nakamnadlaw asimrak sir. Naunag namin ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Imay itay dito ni daddy. Ada ka doana. Iso tinadagsa na parikot ko ita. Kasano ang nagbalin na parikot mo ni dadim? Kanti ka duwana. Lina, ibagakan ka ita tipod no. Ada na isang sangayan nariknakan ka. Ang intulag nakmot ni daddy iti jak am-am mo a babae. Anya? Agpadata iti kasasaad, sir. Anya? Anyat kahit masawan? Kastamot nga minti naramid ni tatang. Ada ka no mga sawa kanyak. Ay, ngam mabalin, ibabawik ko ma. Agpadata nga roda nakiting ti kapanunutan tinaganak na. Siguro. Ang naganak tapay laida. Masapul ng agtong palta kadakwada. Isugaya man ay bagam. Ngawan karbangam nga agayat. Kas iti imbagam. Asaan mo atengel ti amin? Hitaim ti nakasurat iti pagiwarnak anay. Ay sos. Ay sos nakapasadag iti agkasinsain. Oh. Ay na, agyaman kami, apo. Apo? Ta nakapasadag iti ubeng. Ay na, dakkel apakaidayawan da itoy. Nay, hitaim nilain. Nakatap. Naglaing at talaga ti anak ta. Agasam tatap na tiyar. Ay, rumarak. Ina magumatang iti pag-blow out ti anak ta. Kain pagawidak nito yan. Agawid mo't la siguro dagi jay. Takunada nga ag-volunteer da dito'y lugar tayo. Awanan ti lapad. Tapno agkalay saadan iti nakaitulagan na. Dadakkel mo't kit din dagiti baka nga ipaspastor mo lakay. Kain sigurado anayunan tao. Ti kumpare. Apay anas daaw ka nakakita iti pagiwarnak. Oh, saan ka di amidas ti apelyedo ti gayem mo ani Ricardo? Wen, apay ka di. Kapinanunan ti Jonalyn Midas ang nakatap iti eksaminasyon dagiti manursuro. Anya? Kasla kasta ti imbaga na anagan ti anak na. Ti manugangan ta. Anya? Agpayso ka di day nga ibagbagap? Nujak agkamali, dayta tinagan ti manugangan ta. Malaksid wadda ka nagnagan na. Anya ti middle name na. Adang agpayso dagiti agkanagnagan. Ngem, sigurado lakit di nga agdumada iti middle name. Ay, hello, paray.
nakaawag ka, mate. Nakitam ka din ti pagiwar na kita bigat, pare. Wen paray, ay mapanak di ta syudad, nak gumatang iti pag-blow out. Nalaing nga ron ti manugangag no kasta, pare. Iso ti maysa kadagiti tapnatcher. Ay, imbala ka na tayo, paray. Di pamilyam, ti kang runan ang maawis inton ag-blow out kami, paray. Makapasyal nga ron ti pamilyak di ta lugar yo, pare. Ay, saan lapasyar, paray? Urag bakasyon kayo pa, ah? Sige, tamapan tayo manan iti karaya na nakalmasak iti. Ubing tayo pa idi, paray. Ita, talalakay tayon. Santo na mapasamak. Tikas iti napasamak iday. Ay, nakapasata, insan! Kita ang ti pagiwar na, ha? Kita agman. Oh. My God! Jack ni namnama da ito eh. Kung nagtumat ngamin kan ka, insan. Uray sa anak akaraman iti tap. Ta nakapasa akmat. Kablawan ka, Lin. Ken kablawan ka, Cecil. Kablaawan nak, sir. Naliday kan samat. Masigurado kami na pumanaw kayo iti computer shop ko. Nalidem ton tilubong ko na pumanaw ka. Awan ti mabalin ko, sir. Ngamin, kasapulan amang isuro kamin. Agyaman kami langan iti apagbit apa nagtrabaho mi dito computer shop mo. Agyaman ang unay kada kayo, Ma'am Lin, Ma'am Cecil. Nalidayak to, no awan kayon iti shop ko. Bilibak iti kinalaing ti anak mo, kumpadre. Manipod nga minubeng, nasarire ti anak ko. Kanayaw na makaala iti pamadayaw. Ala, inta pa iti computer shop ti anak ko. Agpagatang tayo iti makan, tagsasango tayo kada bakit ijay. Ay, una, ibatik pa iti daduma ginatgatang kaw. Imbag ijay, taas idag ti terminal ti lugan, ngagturong iti lugar me, paray. Lugar yo. Lugar tayo ako na tataga ijayak mat. Pimanawak lang ijay, idyad na negosyok ditoy. Ay, uwan gayam. Sumungan timbaga ni Daddy ngagbalin na katugangak. Nagraraman mo, dahi talakay. Masurunak. Tatang! May kamot dito'y computeran. Nay, apay nga da ka dita. Ay, kablawan ka, anak. Ay, Ay na, tapnatcher ka matitik sa amin yaw. Anya ti kayat mo asawan, kumpadre? Anak mo, ti trabahador ti anak ko dito yung computer shop. Iso ka din ni Jonalyn. Kasla saan ko apat dyan? Daddy, ilawlawag yun man. Iso ka di tigayam yun, akatulag yun. Mismo. Oh, Jack ni namnama nga anak na ti trabahador mo dito. Ay, sos, kaslama na igagara ti amain. Ay, agsaga na kay ngarudain, tamapantay ije probinsya. Intayo ag picnic ije karayan, ta ag blow out to'y anak kaw. Kasla imposible tinapasamak. Trabahador ni Romnick ti agbalin nga asawa na. Kita man nga agpaiso dagiti pasamak. Nagkita dagiti dua iti saan ang naigagara at isok ken pasamak. Diyo ka di madlaw? Ana palalo ti ragsak da insan? Kan Romnick? Huwad nga rod. Adda da ije ayan ti danom. Nagragsak da adwa. Ala, tulagan tayo kit din no kaano ti panagkalaysa dagiti dua. Madlaw kaw, kahit saan ta nagkamali ang nagtulag. Naragsak mo dagiti dua, pare. Ala, ayabam kit di ida. Tatulagan tayo ti kalaysada. Ay, uhoy, apalayan! Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon,
Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 3, versikulo 27, kan 28. No dagundaway mo amang ipaay, iti imbag, ipaay mo kadagiti makasapol. Di mo pagurayan aging ga iti bigat ti kaarubam, numabalin mo at tulungan ita. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Umuna akon ijedak kalabalay, ang mga no day paramid na amasapa. Wen lakay, kasaritak pa'y analaing ti anak ta, sakbay apanawak. Ang mga no di na kayat kagbati. Nakita kami arimor man ni tatang, iso ko matikadwana. Saan mon anam namaan ni tatang? Napatpatag pa'y ti madyong kankwana, ngam ti mangkadwa ka ni Vina nga anak ta. Inton kwan, dumawat iti pakimadyong na. Iso nga rod. Iso ano daduma, jakon ikikan iti kwarta. Itod ko laangan a grocery wenno bagas. Nadamag kong adda kano na panainla ko abagas di tadaya. Ano sampay na ti agbati diti balay? Tamapan kami ka ni tatang mo ijedakkel a balay, wan? Saan ka di ang mabalin nga umayak mat, nana? Ngam adda sa gubanit mo anak. Amangan no kumaro dayta. Sana balet adamot agas mo. Kan umayak to inton aldaw. Awan nga ta ni lolo di tabalay da, nanang? Saan kan amapan ijay? May mayat no agyan kalaangan diti balay. Tapno daras ka nga umimbag. Sige nga ro, tamaturog aklaangan, nanang. Ngam, umay kanto nga rod no aldaw, ah? Wen anak, agpakada akto ta umayak ditoy. Asidaglaan mat. Adda papanan mi itang. Awan ti pumanaw dito balay. Kan saan kayo nga agpastrak iti tao ditoy? Nalawag? Nalawag, madam. Ngam, lumabalin. Inak ko makitaan di anak ko inton aldaw. Ta ada sa gubanit na. Kunam itay analawag. Ngam ita, agpakpakada ka? Di ka kadi makawawan. Masakit ngamin ti anak ko, madam. Awagam ti mabalin mo apang ibilinan iti anak mo. Tangtangdanan da ka nga rod nga agserbi ka da kami. Ita, agpakada ka iti tiyempo ti trabaho. Ha, leche. Ay, leche ka naman nun. Sapay ingkari iti anak ko asumang putak iton aldaw. Oh, apay nga agtantanamitim ka. Ingka kidi agtrabahon. Pimanawan dagiti bosta. Ngam kasanon, imbilin namot nga awan ti pumanaw. Kasanungan ni Vina. Impakadam ko mga kakitaan no aldaw ah. Impakadak ka ni madam, ngam nagungot nga rod. Mangbili na kanoy ti sabali amang kita. Awan pa'y konsiderasyon damat. Masakit lang arudan ti ubing. Noong ada pumanaw ka data, sigurado nga ipulong mo ti security guard. May samot na dya security guard. Sip-sip na dya. Padasat laangan nga awagan ni tatang. Tamapan na basit kitaan ni Vina. Adapay magsiguro ija balay. Barang ano maibaon mo ni tatang. Hello. Siguraduam apagsayaatan ti bagam. Tapno saan ang madadaal ti aldaw kaw? Tatang, ada sa gubanit ni Vina. Kat ingkarik amapan ko kitaan into naldaw. Didak mo't palubusan nga agawin. Kahit, anya ti kayat mo mapasamak? Ingkay ko mabasit kitaan, tatang. Ada agas ije lamiseta ije kwarto na. Kitaan nyo no nagtumarmot laeng. Sapay adda kumapay papanak. Pangaasim ko mamutan at tatang. Itantan nyo pa'y tipapanan nyo, tamasakit di apo ko yo. Anya pa'y ngay. Agyaman ak tatang. Adda ngamin na panandabos, iso ajak makapanaw. Ala, siya kung timakamaw.
Da kayo matimay, lolo. Saan ka diya makaumay ni nanang? Saan siguraw, tayo mawag mart. Sa payanda ko mapapanak. Amok matyag tomar. Adamat inluto ni nanang akanak. Kan adapay tinapay ko dito'y, lolo. Matlagayam. Apay nga inawagan nakpailaang tiinam. Overacting mat ni nanang mo. Madanagan la siguro, lolo. Papananyo ko maaya? Ay kat ijay diversyon ko mat Ijay ti pagliwliwaan may. Anya ka di jay a diversyon, lolo. Ay saan mo nga amwan? Tadi mo matlaang maawatan. Binilin mo ka dagiti agasawa, adida pampanawan ti balay. Siyempre, masurunak ta kaibagbagak paylaeng adida pumanaw. Agpakpakadakit din dayjay nga ana. Agpakpakada? Pumanaw ka din? Mapan na kano kitaan ti anak na amasakit inton aldaw. Saan ko pinalubusan? At dangarod papanam, pumanaw mat. Kasano nga agpakada? Kad matangdanan mat? Mangsaor kid din ti kunana? Day tangarod timbagakan kwa na idi agpakpakada. Dagita amamirmiraot, aglablabos da. No awan da tao kat saan dan amangan. Iso nga aganos da Kasano da ito yan? Awan ti mabaling nga iluto. Nakalak ti ref. Sigud mo't nga dalak ti ref da. Kasla makalong ti linaon na. Anyangay nga ron ti iluto kapangaldawan ta. Inka gumatang iti delata. Ipakadam iti security guard. Ipakitam ti ginatang mo no makagatang ka. Unay mo ti kasto yun. Kasla dakila unay ti ref da. Adapay lak na. Saan kan nga agreklamo? Kasta nga rod ti ugali da. Tinasken kat itod da ti sweldo ta no madanon ti panagsusweldo. Anyapay ngay, no di kasta. Lakay. Agbirok tan sa laengan. No adda sa bali nga amo ana saysayaan. Vina, ayan ka diti pagbagasan yaw. Diyak mat makita dito Inlamang yu ka day. Adamat di ta kusina, lolo. Agluto kayo ka di? Adamat ka ng tangain na, poy? Kunak ano awantin na pawi. Adutin na, poy, lolo. Inlak aman ni nanang ti pangaldawan. Kasta ka day. Kita man ti ayan ti pagbagasan da. Tamangalak man kit di ti bagas. Ilakaw, tapno adda pagmajong kaw. Ure may salang asalaw. Kumusta kan anak? Pasensya ka no diyak nakaawid ideal daw. Di na namin palubusan ni madam. Sana bale, tay maymot ni lolo, nanang. Iso ti inawagak nga umay, idididak pinalubusan. Apay abinirok na ti pagbagasan, kat adamat in na poy. Anya? Pagbagasan ko nam? Apay ka no? Saan ko nga amo nanang? Idikwan, nagawid matlaang. Mabitlang nga rod. Di ta ka pa'y, tainak kitaan di pagbagasan. Apay ngayon rin ti pagbagasan bakit? Nasa papay mata pa nagluluto. Kita akla ang tilinaon na lakay. Kuna ngamin ni Vina, asap-sapulan kano itay ni tatang ti pagbagasan. Apay ko maasapulan na ti pagbagasan. Basit mo tang tilinaon ti pagbagasan. Nangalalakit din ni tatang iti bagas. Bimas iti kargana, lakay. Kunakun kat. Sana bali ko maano kanan na. Ti matikat ilako na tapno da pagmadyong na. Sana mabalinday ito ang mapaspasamak. Masapol nga ikabil ko ti pagbagasan iti kwarto nga adapadlak na. Tapno saan nan nga alaan nga ilako. Ay na, lakay, nagbara ni Vina. Ipantan iti ospital.
O sige, tenak mangkita iti pangiluganan. O sige, no ada kayon ton di tabatog. Pagbusin na ta iruwar kun ti anak ta. Uwan bakit? Sapay dita pa'y nagsweldo ta saan pa'y katapusan. Kasano itan, awan kwartata. Ala, ingka mangkita ni ti pangiluganan ta. Tasukatakon ti anak ta. Anyati ko na ti doktor, bakit? Apaya ka na ayun ngagsublit ti gurigor ti anak ta. Dengge kanulakay. Nalabit agagangay agurigor laang di mo na anarik nana. Ngam nagtinag a dengge. Padasak ti bumali kada boss. Tapno ada aramatan ta diti ospital. Ikanda ka nga ta. Nagbak nang da. Ngam nakaro mo ti imot da. Ipakpakaasip kada kwanan. Akasapulang ta ti kwarta. Barang mangted da. Sapay, amanog pagatang da iti agas. Katawan igam ko akwarta. O sige, tenak mangi remedyo. Sapay kumataad ng mga asi at tao. Ala, mangan kan anak ko. Tapno saan ka ako mapsot? Ayan nga iti kanam, nanang. Siya kandila ang tikan ti ospital iti makan. Pasyente la ang tikan da iti makan anak. Ala, mangan kakit din, tapno makatumar ka iti agas. Saan ka mapanagtrabaho, nanang? Saan anak ko? Saan ang mabali na panawan ka dito ospital? Napan ka din nagtrabaho ni tatang? Saan anak ko? Napanpay nang remedyo iti kwarta nga aramatan dito ospital. Naladaw ka lang arudan, agmay may sakapay. Ni Ana. Impan mi ti anak mi di ospital, ma'am. No mabalin ko makit agbali kami. Tapno adaramatan mi di ospital. Awan ti cash ko ita. Jak masango ti mapan ijebang ko. Inka ki di dalo sanjay kotse tanagrugit. Ina ko mapay agdiskitari ti kwarta, ma'am. Kasapulan unay ti anak ko ti agas. Kayat mo asawan? Imay kangam saan ka asumrat? Umaya ko mga rod bumali, ma'am. No saan da ka pabalyan? Mapanak pa, ita inak agdiskitari ti mga asi kanyak. Dita kayon, ma'am. Na, pimanawon ti mamirmiraot. Ha? Aganak-anak kayo. Sakay mangiraman no agsakit ti anak yo. Ha? Ada ka din pabalidakan ka. Masapul ti agas. Awan, bakit? Inakbas makisaw iti may sa kanag iti social worker. Adda nang hisingasing nga adda mayat at tumulong ka data. Nasaya at ano da tumulong. Bak nang ti amo ta. Ngam, di na pa'y makatulong. Nalabas da. Awan konsiderasyon da. An-anwan da nga tayo ti kinabak nang da. Kat awan mo't anak da. Anyat ko na ti empleyado ti DSWD a kinasaritam lakay. Tumulong da ka no. Awan bayadan ta dito ospital. Kunada pa hingag kasapulan da iti trabahador. Anya, trabaho ka no? Katulong ka no iti balay da. Kan caretaker pa iti balay ti kabsat na nga da iti abroad. Agkaaruba da. Imbagam ko man adwata, no maimbagan di anak ta. Day tati imbagak, kat iman nugot damat. Ay na, nagsaya atan no kasta. Caretaker kan katulong. Agyan tayo ka di iti balay ako nam? Wen ta caretaker kat nga ron. Saan ta nga agabang? Ay, agyaman ak Diyos ko. Makaginawa tayo matlaangan. Apay adi madla sumrek dagiti mamirmiraw din. Numuna ta ado ba iti ipatrabaho kada ko ada? Wan nga ron. Ado pa'y tilalabaan. Ken awan pa'y nagdalos manipod di da simrek. Sabay nagturod da nga umay agbali. Saan damot lagaya masumrek kadagos? Imbaga, ta saan ko ida nga inikan? Marmarwam da. Hala, awagam kid di ida. Ta umay dagtrabaho. Sige, awagak, apaman ama full charge ti cellphone ko. Hello, madam. Anya ka diti bagayo? Apay adi kayon sumsumrak. Naurnungan ti trabaho yo. Lading itak, ma'am. Ngam umakar kamin iti balay tinasingput at tao anang tulong kada kami iti ospital. Anya? Saan kayon nagtrabaho kada kami? Wen, ma'am. Bye. Ne,
Kaya kasta tilangam. O anya, umayda ka din? Ado ti iparamid ko ita. Ay, saan da ka nun nga umay? Umalis da ka no iti amo. Ay, ikasanon ngay. Nung muna ta nagriga ti mangala iti mapiyara katulong. Ay, kasano itan. Inikakla ko maidi agbalbali iti aramaten da iti ospital. Dakla parikot ita da itoy. Sapay nagsisingpet dagi katulong. Kasanon ita. Nagsayang na talaga. Talaga asayang. Agbabawi ak asaan anang ted idi agbalbali. Anya ngay ita. Ti panagtulong saan ko mga itantan wenno ada kondisyon na. Gapo tati managtulong. Ti apo ti mang bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam, no kayat mo nga awan pakaisagsagmakam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Anya ka di man ang tilinawlawat mo. Tama ka pungtot ti kaaruba. Gapo iti kinalawat mo. Arsagid kiti day dya babay, Pudno mat anang isit. Anya nga rod no isumat ti pan nakaparaswana. Oy, saan ka man unay anauyaw? Kas kala napintas met. Ulitam man ti imbagam. Di, imbagam asyak ti kapintasan iti imatang mo. Ita kastakit din ti bagbagam. Kasano kat kastakamat ngamin? Nauyaw ka launay. Di mo ammo amasair met ti tao nga uyawem. Apay ko maamasair da no pudno mat ti bagbagak. Saan ka kadimat amasair no ibagada asarang talapayag mo? Tapod numet? Imbag ti sarang, ti kimup ka palapayag. Tadalat tamay bagana. Anya tinadamag ko akinaapam, gapo iti kinasalawasaw mo. Imbagak lang, ngaglang lang a senior citizen, masuron kit den. Anya nga min tinaknakan mo, ta imbagam a senior citizen. Katawan pa'y mo 50 na. Ay, anya nga rod, kat isuma nga rod ti panagkitak. Saan ka man analabid launay? Kaamamat base tangiwat mo. Intun kuan nakasarsarak ka di tati mang piwis di tangiwat mo. Ay, saan kumat nga ipalubos Saan ak mo nga agsaon o saan ko nakita? Dumngag kakitday iti pamagbagak. Pagsaya atam matlaang. Masarak ka dagita arsagid at tao. Agsakit-kit din tinakamda kat agpay sumat. Kano dilawanda ka? Masaktan ka kadimat. Sa anak nga arsagid, nanang. Ngala, makaammo ka nga raw. Nakitak man nga kuy-kuyog da Kristi kanday dyan nga idwin. Anya ko man kuy-kuyog da. Adda manen sa baling agtartaray di ta utek mo? No nagkuyog dalaang, awan ti Malaysia. Ngam no nag-sweet da nga agsarsarita. Adda anomalya. Kasano ko nag-sweet da ako nam? Di mo lakat madlawan ti sweet ako na. Oy, Sonya, saan ka man nagsarsarita akasta? Amangan no adda makaidanon kadakwada? Anya ko man no idanon da. Agpay sumat anakitak nag-sweet da adwa. No anyaman ti makitkitam dita, saan mon nga iwarwaras? Naawatam? Apay ayang agpada kayo kaninanang, akas laman lada kasaklaunay. Bastaan na damday tangiwat mo?
Saan ka nga agar aramid iti istorya? Ay, ulitak manan. Saanak nga garamid iti istorya no saan ko nakita. At dan sa man ang istorya ngay naramid ni Sonia. Anya manan ti naramid na. Makapungtot sa ni Edwin, gapo iti inwarwaras ni Sonia asarita. Oy, bagbagaman day dya Sonia. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam hay, jakman amo iti dadya tao. No kasjay nalaang, awan lat ang mukaon. Imbaga kun day taken kwa na. Ay, awan to ti pabasulan na, tadimat dumngag. Ay, no jak to la makapagtepal, amang ano matibab ko. Agbabawin to, no ada makaiturad ang mga ramit kan kwa na iti kasta. Imbag, tasaan pa nakasarak. Ha, dayta ti sangkay bagak, ngem ipapilit na ti rason na akilaw. Nay, itaman pa'y ngawan kakuyog mo. Ayan ti kasinsinukit mo. Ah, si kagayam jay kunada amang iwarwaras iti saan anasayat at damag Aguray ka man. Oy, bimalbalasangan ka nga makikuy-kuyog ka iti adda asawa na. Naira na laang anagkuyog kami. Tamay maysa ti pagtrabahuan mi iti ili. Manong ti pangibilbilanga kan kwa na. Rason mo lang dayta. Anya manong. Talagaan narugi ti panagpampanunot mo anya. Tibabon ka man laangan. Aray ko. Pati ni Babnak nga. Kurang pa'y dayta. Dayto'y pa'y. Salbag ka. Kinalaat na kisodyak nakabalas. Daranting iwat ko. Gunggunam. Dita ka man laangan. Maminsan pa'y tamakitam. Saan la dayta ti maramanam. Sikamot ti masabat ko, sika sa lawasaw. Nagkabibaw matangiwat mo. Gapo siguro iti kinalaing mong agsaw. Tinibab nakit din ni Christy. Gunggunam no saan ka la kumababae, kuktarak tangiwat mo kat. Kayat mo, sa lawasaw. Ay, ditakan, mapana ko. Ay, agsao ka pa itisan nga umno, tadaitak day tangiwat mo, sa lawasaw. Aniyan day ta itsuram. Apay tangiwat mo? Kaslamat tan sungot ti kabalyo? Salbag day jay Christy. Tinibabnak? Sinipatnak pa'y? Idarum ko. Idarum mo? Kasanon no idarum na kamet, gapo iti kinachismusam? Awan pa maneknek da siyak tinagapuan day jay asao. Ado ti makasaksi iti inlawlawat mo. Adda ka din nakakita iti naramid ni Christy ken ka. Awan, dua kami laeng. Ket, no di na aminen, asinaktan na ka? Daytoy nagkabibaw ang iwat ko ti pamaneknek ko. Di nakakinabil, no saan mo ngamin apinadakes. Naimbagan day takas lasongo ti kabalyo ako na ni Matyaw. O anya, aglawat ka kadipay. Sanak mo't nga aglawat no saan ko nakita nanang. Nakitam laang anaira na anagkuyog da Christy ken Edwin. Nangaramit kan iti sarita. Agpay sumat ngamin anagkuyog da. Apay, no adda naira na akakuyog mo di tadalan, kayat ka di asawon day tang adda relasyon yaw. Tsak makikuyog di tadalan? Awan siguro ti mayat ang makikuyog kan ka, gapo iti ugalem. Siyak ti mang lik-lik-lik na nang tamok asan anasayaat. Nga ta, sapay kumatapod no day ta imbagam. Ibalakad ko kan ka asaan ka ngaglablabas. Ay saanak ngaglablabas nanang, usto lang ti bagbagak. Ti dakes ket no saan ko anakita. Dayjay ti maday. Oh, anya ka di tikit kita am di tatawa. Tauray mula itil ay day tasakam ngagsirsirip. Kita man, nagkuyog damanan, kunak tumat. Sino tinakita man nagkuyog ako nam? Nakidya agin sising patatao Kundi ti babda kanyak, ngampud no matimbaga. At day ta kamanen, nakitam la nagkuyog da, agsao kamanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid da kanyak. Tinibabnak ni Christy. Pinagungtan nak mo't ni Edwin.
Nuan yaman ti aramidan da, awanin bibiyang mo. Saan kan ngaglawlawak? Sa anak mo't nga aglaw at maawan nakitak. Saan dala nga ipakpakita kanyak yaramid da? Sino ka kuma? Ta saan da nga ipakita ken ka? Naglaing kakit di ang agipapan. Oy Sonia, idila na minsan ti panangibagam anakita managkuyog da Christy ken Edwin. Ngam apay ana iwarasan iti intero a barangay dayta nga istorya. Nasakit tinakam ko, iso nga inwaras ko. Nakita ti dua amatak. Ay unay kalakit din aya Sonia. Apay aya anakaro ti kinaman na naom. Imbag tinalaing asumao ngam ti umal. Jagmot kayat ti agbalin nga umal. Sikatay kunada anarigat ama spelling ti ugali na. Isuro da ka, ngam natangken lata ti ulom. Ay, mas dawak no apay ababalawon dak. Awan mo't tinakas nga aramid ko. Nagdarom ka no ti asawa ni Edwin. Sino ti indarom na? Kanapay ang nagdarom? Ni kanuson niya ti indarom na. Inwaras na ngamin ang nakita na anagkuyog man da Edwin kan Kristey. Kaano ka na ti pan nakakita na nagkuyog da? Di na minsan ka na. Aldaw ti Sabadaw. Di la na minsan ngam nagwarasain. Ti alisto na nangiwaras iti istorya. Ay, kat nagsursur nga taan ang ichismis ita, idarumdan. Ay, nakababaeng. Dayta nga rud kahit. Naalala ti anak ta. Dayta ket maibarbarangay gapu iti kinalawat. Kasanong ngamin ana iwaras ti damag may papan kada Christy ken Edwin. Ket idile na minsan anakitam ti panagkuyog da. Iti chat, kan text. Anya? Ay unay kan. Ket kasano itan, papaayaban na kan ni Kapitan. Agpay sumat ang nakita. Dayta ti bagam iti sango ni Kapitan. Sigurado amultaan da ka, numapanagnakan da asan apudno ti sasawam. Diyan nagdarom ti mabainan, tapudno ang nakita. Isupay ti madanyos tamang taktak iti oras. Apay ngamin aya nalaing kang agchismis. Anya nga ita, agsasango kayo ni di barangay hall. Kat sumango agpahisuman. Delikado ka. Kunati asawa ni Edwin, alima nga aldawan apimanaw ni Edwin dito'y lugar tayaw. Kunadala ang apimanaw nakitak nga ron. Apay nga ipapilit mo. Ni Edwin, imbaon ti kumpanya da Bisayas. Kasano nga iso tinakitam? Ay, sabali ka now. Kaliklikod na tinakitak akaangkas ni Christy iti motor. Ay, ado ti mang panaknak ang nakakita asaan ani Edwin ti kaangkas ni Christy iti motor. Sino ngay nga rod day? Day takot ay kunakan ka. Anya ita ti ibagam kan ni Kapitan no agsasango kayo iti barangay hall. Umay kumamot ni Matyo takadwaan na. Awan pa'y matsuporta na kanya. Ay, masuron kan ka ni Matthew. Masapul ang madusa ka, gapo iti kinalabid mo. Daytoy alalaki ti kadwak idi na minsan nga aldaw. Ni manong ko. Kaslamot nga min ani Edwin ti panagkita. Di mo pa ila napanagnakan? Ngam inwaras mo kit din, babaon iti cellphone mo? Kaliklikod namat nga men. Pagmultaon da ka, tapno saan ka nga agruam. No kumamaibalo ti chismosa, ay ipabalod kan. Ay sorry Kunak kami no ni Edwin tinakita ka kaangkas mo. Sakbay nga agiwaras ka iti saan nga umno adamag, pankampay nga umuna. Sana na maulit. Talaga asaanin ang maulit. Tapag pirmaan ka. No ulit pay, dakdakkel ti multam. Nakaul-ulimak matoy balayaw. Ayan ngay nga ta ni Matthew. Di nakpay kinadwa ni barangay hall. Sanak nga tangay ayatan. Imbaga na nga ibain na ka, tamang ibabain ka kanaw. Ang mga nupim manawan, nagawid ijay lugar da. Apay ngay. Ay ayatag ti asawak nanang. Apay ngay pinanawan na. No ay ayatam akas iti kunam. Apay adi mo tong palan tikid daw na ngagbalbaliw ka. Di lakit nagpakanan.
Ay, masigurado ka na umakan ka. Gaputa nagmade, ti ugaling. Anya ngay tiaramidag, nanang. Ay, surudam, katagpakawan ka. Ikarem ngagbalbaliw kan. Apay-apim manaw ka, di ka nagpakaada kanyak. Di nakmatpatpat yan. Imbagak asar dengam tinagmadi nga ugalim. Ngam di ka mangitaltalet. Ikarik, agbaliw akon. Sana na maulit lakay. Agawintan. Ipanagnak mo pa iti panagbalbaliw mo. Sakbay asublyan ka. Kasano ang makitam ti panagbalbaliw kuno adayo ka mat. Adumat lang ti mangidanon kanya. Ibagada no nagbalbaliw ka wano saan. Agkarkariak saan ka di. Intan, agawintan. Nakaikadeng akon. Agsubli akto lang iti balay no talaga nagbaliw kan. Ngam no madamag ko asaan ka pala nagbalbaliw. Lipatin kan. Intakit din lakay, agawintan. Saan ko akabala na mapukaw ka? Labing itak. Ngam na uma akon iti ugalim. Ala, agawid kan. Sangpetan kan to, no agbalbaliw kan. Annadam ti panagsasaom tapno di ka mairubong. Amirisam anaimbag ti ingka isawang tama nga no dayta ti pakaisagmakam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.